Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala ye dasi añárar duare kobul gorouk. Allahumma afna min kulli balai dunya wa azabil akhirah. Ó báiyain, hotár maksod, Allah taala beggúnore dasi himmot wala banai rakouk, Arkanor zobinor maa boinaindore Allah hefazot gorouk, Arkanor mujahed báiyaindore Allah taala dasi amar rakouk, tarare ze hono perecanittún Allah ye dasi dure gori felouk. Allah kúcir sáte dasi Arkanor jihadore tarar tamanna fura gorouk. Báiyain, añí hoitó saidde, zeçé ehón lorai soler, Borsufara, Aijjafara, zin zinot, héndilla dasi, Mangalat, kunar tulota, Rohingya dongor tulota cúru óiyoré, oinor lesa ibá dóijjiya. Toi zedin doriyar lainot báiyain ókkol mojud asó, onorar hásé ekkán aros gorá zar. Rohingya etebare onoralla jane male kurbani loiyoré laimme de hodún báiyain. Kiyé RSO support gorór, kiyé dasi oinno Mog bage support gorór, kiyé dasi endilla military support gorór, kiyé ARSA support gorór. Báiyain, support ek kinare rakí baade onorar aros yián gorá zar. Onorar farat mazé ehón Mog bagi ókkol goliyoré zettór mazé lorai cúru goijjé, maa boinain tokolif de, górttu bair ói zagói hoijjé. Onora en time ibá dasi Allah taalar ektebar, ektebarot nai zaoiti agottú lota nai zawa fore, Allah ye cóñçottu cóñço ektebar dede inottún fas ówa fore. Fas noóile halakit foóñse goi. Onora zine jane male laimme, ítara endilla hodún cokosto hadde hóbor ókkol neeli aiyér. Thaimor uore dua bát magile, tara hono ehón rani bát hái no farer moidanor mazé, lorair mazé, jongor mazé, buka aiyé goi. Fet zodi cánti no táile bazi ókkol bol kengori salaiba, guli kengori salaiba. Héndilla feçot buka aiyíle goi, maa boinain asé itebaror uore, farailla maa boinain, Rohingya maa boinain, decóitta maa boinain en hoiyóre, ó maa boinain, dua bát do, ó bab báiyain, añárar ekkena gori dasi hédmot do, en hoi zodi tolob goredde óito gile, kessú ye dasi hédmotor bodola zulum dodde endilla forman ókkol neeli aiyér, ar kessú hédmot gorodde neeli aiyér. Alhamdulillah, zetará hédmot gorer din Allare sai, onora ajorottú marum noóiba. Onorar uore zodi mot aiyéyo, ze báindore onora modot gorór, ze báindore hána fani dór, ze báindor bálai gorór, musáda gorór, onorar mot zodi aiyéyo, ó báiyain, onora yó mujahed boniyoré dasi Allar hásé hísab kitab di faribá. Walla, tar dinor rastalla laimme de maincólla musáda gorí mor jan giyé goi duniyaittún. Hén hoi Allare juab di faribá. Zine niki ducmonor hawala loi báindor uore ducmoni gorór, ó bazi ókkol, onorare aros gorá zar. Onora farailla murubbi ókkol bar mullukot asó, onorar hásé aros gorá zar, endilla kessú farar farar nam ókkol uçí aiyér, añí farar nam hoitó no sair. Bazi ókkol, hár farat mazé iín solibó, hár farat mazé honíki añára basi no faijjúm, añárar ducmon duwa. Ehón military hókumote aiyóre farat mazé Mog bagi bilot roiyé de zagat bilot no mari, farar uore hámla gorér, en hoódde fúna zar, uore bombari gorér, en hoódde fúna zar, taráttu hono añárare dustór dóilla lagedde no. Tará yó ódode añárar ducmon, thaimor uore mojburi bazi giyé goi tará Mogorttú basibár héyalor mazé dasi añárare hátot lodde. Tará hono kúcir sáte lodde no, Mogorttú basibár, Mogor fiçattú basibár tará añárare montu dasi hátot loibálla saádde. Hétolla añárattún endilla húciyaror sáte ham gorá foribó, moidanot kéla foribó, ítara yó añárar ducmon, ítara añárare hono cúçi no dibó thaimor uore. Toi endilla Rohingya bái boinain ziín ókkol decór bútore cánti fara, ziyánot cánti asó, ek minnetor cánti táko, ek dinor cánti táko. Tuáñra zodi endilla báiyaindóre honó modot nogoródde óito gile añárar uore ocánti aibó. Ocánti tó aibó de aibó, ocánti honíkka basai nofaribá. Allar amor zendilla asé endilla ói zaibó goi. Onorá zodi ducmoni goródde óito gile ziíne zane adde mal loiyóre, zan loiyóre, onorár basaibár kéyalot, onorár amanor kéyalot, onorár dinoré sómolibár kéyalot mazé moidanot kélar, hétararé onorá ziíne tokolif dór, ó bazi ókkol, onoráttu mani bicí nosíhator sáte onorár hañsé aros goríyoré mana gorá zar. Onorár bodola aibó de thaimor mazé, onorá tará fórsut faibó de thaimor mazé onoráre nocúribó. Hétolla ódode onorá zodi duniyaittú fúrai giyé goi de óito gile añára Rohingya uggúa fúrai giyé goi hoi añárattú afsús laibó. Yíanolla onoráre fori dóri mana gorá zar. Baár mullukot zedíggi Rohingyar komiti ókkol, zeto farar komiti ókkol báiyain asó, onorá decór bái boinaindóre zanai do, tuáñra ducmoni nogoijjó. Rohingyar freedom fighter zibá ARSA asé, ARSAr báiyain loi onorá ducmoni nogoijjó. Faille zettarán modot gorí faró ettarán goró, nofaille nogoró, nofaille ducmoni yó nogoijjó. Endilla hoi ó hár farar báiyain, onorá murubbi ókkol asó, onorá ekkán báfa foribó, onorá ziín baár mullukot asó, tarár murubbi boinnó. Baár mullukottú tuáñra zendilla amor goró, endilla decór bútore sole de. Hétolla onorá baár mullukottún onorá dase, onorár maa boinaindóre, bái boinaindóre, faraillaré onorá dase nosíhat foóñsai do. Héçe báiyain loi ducmoni hásel gorér kessú kessú dase, héndilla rasta ókkol fúna zar, Allah híinottú basai rakók farailla ókkolóre. Honó fara añára amon tái nofaijjúm, añárar ducmon ókkole añáráre amon norakíbo, norakíbo de yían, aziya amon así de étolla añára dase musáada gorí fari de niyote dase musáada goríba buli acá gorá zar. Kella thaimor uore, zongor thaimor mazé, hánar thaim hoódibar forisot no táke. Hétunor mazé onorá, onorár bái boinaindóre, onorár dase freedom fighteroré zodi onorá musáada gorí hána dúa di faijjó de óito gile onoráttu honó mal doulot thiañ foicá tuwádde no, tuáñra raníye hoódde hána. Hítara raníbar fórsut nofar. Hétunot zodi onorá taráre dúa rainná hána diyóre bát di faro de óito gile, onorá duniyair ottún jonnot faiyó fán endilla ekkán rasta bonibó. Onorár ducmon no, onorár dinoré basaibólla tará dase moidanot kéladde. Hétararé dase onorá hána do, faní do, onorá musáada goró. Kella aijja tuáñrar aman asé, haliya táibo de yíanor honó bórusa nái, haliya tuáñra yó muútacot forit faro. Hétolla ó maa boinain ókkol, Arkanor zobinor ze báiyain aziya dase nizor zibonoré Allar rastat háwala gorí di félaiyé, hítararé zodi onorá musáada nogorí ducmoni goródde óito gile Allar hañsé córmida óiba. Ó baár mullukor komiti báiyain, onorá zedíggin ze farar komiti asó, e farar komiti ókkole onorá báiyaindóre zanai do, mani dase Arkanor zobinor báiyaindóre onorá musáada goró. Ek farar manúic arek farat híjarot ói aijja goi óiye zan basaibólla, hítararé yó onorá zettarán faro ettarán musáada goró. Íin ó tuáñrar maa boinain, baf báiyain. Aziya zodi hé farar maincóre añára musáada nogorí, haliya bínna añárar farar uore óile añáráre ar zone musáada nogoríbo. Yían Allar mazé dase, aññí zodi ar zonor Allar bonda uggúar mani bálai goijjí de óito gile Allar bonda diyóre dase añár eddin bálai gorí dibo. Yían Allah taallar falda mazé ó bazi ókkol, 19 20 nái, Allar falda dase mizaniya, onorá dase yían kéyal goijjó. Zedíggin maa boinain tokolif far, hítarattún hájot, hammamor hájot táibo, hítarattú feçor hájot, búkkor hájot táibo, hítarattú hossúror hájot táibo, ek farar manúic ar ek farat aigiyé goi de. Héndilla maa boinain íinoré dase onorá nakodor nogoijjó, hítara aziya mosibotot foijjé, aziya tuñí dase uddár goródde óito gile haliya tuñí mosibotot foillé tuáñre Allaye uddár gora faibó ar uggúa bonda diyóre. Ó bazi ókkol, aziya añárar matár uore mosibot iín guzoredde aziya Allah no, aññí bicí bosór age lóti añárar uore mosibot iín lotki roiyé de. Aziya aññí añárar matár uore mosibot iín foredde, mosibot iínor ektebarottú añárattú na zawa foribó, zobinor girós bointi bicí lou diyóre duwa foribó zobin yíanoré. Hétolla mor bazi ókkol, onorá zar boitta tida asé, Decór bafa sinta loi óre, decór hókkor óre, sóiyi bafa sinta tanó, ziíne gairoti gorór, e fathi, o fathi, e fathi buli hoi, ziíne moidanot kélar, íba óilde tuáñr fathi. Bangladecór zobinot táiyoré, oinno bibinno mullukor zobinot táiyoré, tháikut gat diyoré, ibá fathi, ubá fathi hoódde, híinor acá onorá nogoijjó, onorár sáñti zibáye ehón moidanot kélar, íba óilde onorár baf, íba óilde onorár bái, íba óilde onorár bondú, íba óilde onorár dase ristadar. Barkultu abas dedde íba, zedin barkultu abas dóiya así, zedin barkultu fathir namor uore dase dhek maroiya así, iín tuáñrar ducmon ókkol, iíne tuáñrar bálai nogoríbo, zibá moidanot kélar. Íba óilde onorár baf bái, íbar sáñt lo, híbar sáñt loi basóiya Allah, híbaye honó basai nofaríbo. Jomaat íbaye, zibáye larái goré, híbaye añáráre basai kiyá nolorén, onorá nohoiyó, basóiya uore asmanor uore Allah. Ziyán niki onorá, mani dase dilot yián goríba de, Allahu al-khaliqu kulli shay'in, Allahu huwa ala kulli shay'in wakil. Allah subhanahu taala baade ar kiyó nái añárar ukil, Allah baade basóiya añáráre ar kiyó nái. Ó bazi ókkol, hár zone Allar zikir goró, hár moot hotúnot Allaye zane de. Mootor ottót kolma nosíb ófan, añára bicí tamanna goittám, oinno oinno mullukor mazé dase Folostinor musolman ókkol bicí bicí jonnoti ola ói zargói. Allar nam loi, Allar zikir loi, moidanot jihad loiyoré dase tará cóhid ói zargói, en hoiyóre uggúa tamanna goittá de yián aziya Arkanor zobinor uore aiccé, Arkanor maa bóinaindor uore aiccé. Onorá Allaré razi goríbar niyot loiyoré, Allar hár ottór mazé Allar zikir loi, mani dase bafa sinta goró, maaré, bafre, báire, bondúre, moré basa yián no, basóiya honnúa, illa Allah, Allaye basai fare de. Ó bazi ókkol hár zonor, ó maa bóinain ókkol hár zonor mukór mazé Allar zikir rakó, Allaye cefa di fare de, Allaye basai li fare de, mosibotoré Allah dur gorí di fare de, híba Allah. Aziya añárar uore mosibot aiccé, Allar uore dase añára niyot gorí felai, Allar bórosa, Allaye gorí fare de yiánor uore zettót niyot goijjúm, Allah hód bohód azaforé, añárar azaforé, mosibotoré dur gorí dibo. E hotár uore dase añára hár báinde zikiror uore tákiyum, hár báinde bálai ham goríbar niyotor uore tákiyum, Allar forosoré cúçi nodiyum. Jihad añárar uore foros óiye, nomaz zeén foros óiye, endilla jihad añárar uore foros óiye, self defense gorá zibá asé, ibá añárar uore dase añárar jisimoré añárattú basaibálla kucíc gorá foribó. Héndilla sistem loi zodi añára mori giyói de óito gileyó añára jonnoti, basi táikki de óito gile añára gazi. Ó báiyain, e niyotor uore moidanot kélo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárattún onoráre musáada goríbar kessú nái, át tuli Allar hañsé añára foirás gorír, añára hár ottót Allaré foirás dir, e foirás Allah taala añára gunágaror duaré kobul gorí, onorár azatoré muntu aní douk, onorár cántiré muntu aní douk. Wassalamu alaikum.